turabaramukije tubaha n'ikaze mu kiganiro ishimwe ry'umugore aroranye. Reka uno musi dusangire amajambo ari mu Migani 31, turahera ku murongo w'10 turageza 31. Umugore aroranye ninde yomuronka? Kuko ari uw'igiciro kurusha utubuyenge twitwa marijani. Umutima w'umugabo wiwe wama umwizigira, kandi we ntihabura inyungu. Uyo mugore amugirira neza ntamugirira nabi imisi yose yo kubaho kwiwe. Arondera ubwoya bw'intama n'ipampa, akoresha amaboko yiwe umutima ukunze. Ameze nk'amato y'abadandaza, ivyo kurya naho vyoba kure abikurayo. Avyuka hakiri mw'ijoro, kandi abo mu rugo rwabo akabagaburira, akabagerera abakobwa biwe ibikorwa vyabo. Yitegereza indimo akayigura, ateza uruzabibu amaronko ava mu bikorwa vy'amaboko yiwe. Akenyera inkomezi agakomeza amaboko yiwe. Abona ko ibikorwa vyiwe bimugirira ikimazi, kandi itara ryiwe mw'ijoro ntirizima. Afata ikijishisho, iminwe yiwe igafata agati gahinga inyuzi. Aha ikiganza umworo, aramvurira amaboko umukene. Ntatinya ko shelegi igwisha urukanya abo mu rugo rwabo, kuko abo mu rugo bose bambaye izikomeye zisa n'agahama. Yijishira ivyo kuryamamwo, yambara impuzu zera nziza n'iz'amashigisha. Umugabo wiwe numumenyekana mw'ikombe ry'igisagara, iyo yicaye hagati mu bakuru b'igihugu. Uyo mugore ajisha impuzu zera nziza akazigura, bo n'imisipi akayiha uwuyimudandariza. Inkomezi n'icubahiro nivyo nyambaro yiwe, kandi iyo yiyumviriye ivy'igihe kizoza aritwengera. Iyo ateranuye akanwa avuga ivy'ubwenge, icageze c'ineza kiri ku rurimi rwiwe. Agendeza ingeso z'abo mu rugo rwabo, kandi ntarya ivyo kurya vy'ukwamikara. Abana biwe bava hasi bakamuhezagira, n'umugabo wiwe nawe akamushemagiza. Ati hari abagore benshi bakora ivyiza, ariko wewe ubarusha bose. Akazuru gusa karahendana, n'ubwiza bwo ku rukoba ntaco bumaze, ariko umugore yubaha Uhoraho niwe ashimwa. Aragahabwa ibiva mu maboko yiwe, kandi ibikorwa vyiwe ntibimushire hejuru. Aho bakoraniye mw'ikombe ry'igisagara. Yesu ashimwe cane. Ndabashimiye abariko barumviriza aya majambo. Aya majambo n'amajambo akomeye cane, dushobora gufata nk'icitegererezo umukenyezi wese w'ubwenge. Aya majambo nico citegererezo, niyo modele, ni comme référence umuntu wese ashobora gufata kugira abeho nk'umukenyezi w'ubwenge. Ijambo ry'umutwe ritubwira ko ari ishimwe ry'umugore aroranye. N'iki kiganiro cacu tucise ishimwe ry'umugore aroranye. Amen, amen. Ishimwe ry'umugore aroranye. Bakenyezi b'ubwenge, ngwino dufate aya majambo nka référence, nk'urufatiro mu bikorwa vyose dukora. Aha nta kintu na kimwe batigeze bavugamwo. Baravuga ivy'ubwenge bw'umugore, baravuga ingene ategerezwa gukora, baravuga ingene ategerezwa kuzinduka kare, baravuga ingene ategerezwa gufasha abantu bagowe, baravuga vyose ingene ategerezwa gutunganya ivyo mu rugo rwiwe, baravuga ingene umugabo bamushemagiza, baravuga ingene abana bahaguruka bakamuhezagira uwo mukenyezi. Ngwino rero bakenyezi, tube abagore baroranye, tube abagore b'ubwenge. Murakoze cane abariko muratwumviriza. Hari kuri Woman TV, ikiganiro naco cari ishimwe ry'umugore aroranye. Kaze tugisangize n'abandi kugira nabo nyene babe abakenyezi b'ubwenge, kandi bama bumva amajambo y'ubwenge. Murakoze cane, Imana ibahezagire. Ni kuri Woman TV.